바꿀 수 없네. 영적인 내 대신 돌아가신 그 놀라운 사랑 잊지 못해. 세상 즐거움 다 버리고 세상 자랑 나 버렸네. 주 예수보다 더 귀한 것은 없네. 예수밖에는 없네. 주 예수보다 더 귀한 것은 없네. 이 세상의 것과 바꿀 수 없네. 유혹과 핍박이 몰려와도 주 섬기는 내 맘 변치 못해. 세상 즐거움 다 버리고 세상 자랑 다 버렸네. 세상 즐거움 다 버리고 세상 자랑 다 버렸네. 주 예수보다 더 귀한 것은 없네. Imaynalla kasankichis? Kunan ñawirisunchis Diospa palabranta. Jeremías ñawirisunchis 31 t'aqayninpi. 31 chijllayninpi ñawirisunchis. 31 chijllayninpi ñawirisunchis. Tata Dios nillantaj uj p'unchay hamunqa, chay p'unchaypitaq Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaj. Chay mosoq tratotqa mana chay ñawpa tatasninkuwan ruwarqani hinachu kanqa. Mayk'ajchus Egiptomanta paykunata urqhumurqani, makinkumanta hap'ispa chaypacha imaraykuchus paykunawan trato ruwasqayta mana junt'arqankuchu ñuqa qosanku hina kasaqtiy nispa nin Tata Diosqa. Jaqay p'unchaypi Israelwan tratota ruwasaj, chay tratotaq kay hina kanqa, leyniyta yuyayninkuman churasaj, sunqusninkupitaq qhelqaykullasataq, ñuqa Diosninku kasaj, paykunataq aylluy kanqanku nispa nin Tata Diosqa. Manaña pipis runamasinta yachachanqañachu nitaq wayqentapis ninqachu Tata Diosta riqsiy nispa, imaraykuchus tukuy riqsiwanqanku, sullk'amanta kuraqninkukama ñuqa saqra ruwasqasninkuta pampachasaj, manañataq hayk'aqpis huchasninkumanta yuyarikusaqchu, ñuqa Tata Diosmin chayta nini. Kaykama ñawirinchis. Kay kawsaypiqa ancha yapuni riqsiy kasan. Imaraykutaq Tata Dios hinata parlasawanchis? Qayna ñuqanchis evento kapuarqanchis extranjerospaq. Tukuguña tukuy chay evento. Iskayniq patio patapi kasarqanku. Uj sipas watuwarqa Bibliamanta. Jesucristoqa ima pay qhelqarqa chay warmi huchachakusqaj ñawpaqninpi. Imatataq Jesús qhelqarqari? Mana qhasa kutichi karqa chayqa kayta allinta payman willarinaypaq haku oficinaman nirqani. Kay sipasqa África ayllumanta karqa, chantapis ripurqa Estados Unidosman. Payqa chaypi yachasarqa Seúl Universidadpi. Yachaqkunapis chay universidadmantaqa waqyasqanku. Paykunaqa inglés qallupi parlaq kanku. Hermano Juan Chuchuwan qallarirqanku parlayta. Señor Jesusqa imatataq qhelqarqa ruk'ananwan? Chayta qhawarinchis, Bibliapi qhawarinchis chayqa. Hallp'a patapi ruk'anawan payqa qhelqarqa. Iskayniqpi rikhurin dedowan qhelqasqanqa. Chay chunka kamachiyta quwanchis chaypi payqa ruk'ananwan qhelqasqa. Ruk'anawan qhelqaspa p'alta rumipi pay qhelqasqa. Chay p'alta rumiwan Moisesqa uraykamorqa. Uraykamorqa chay rumiwan. Pero sinchi ch'ajway kasarqa. Imayna ch'ajwaytaj nispa payqa waturikorqa. Éxodo 19 nin. Uyariwankichus allinta chayqa ñuqa sumaq sacerdote llaqta ruwasqaj nisan, ñuqa bendecisqaykichis nisan. Deuteronomiopi 28 nisallantaq bendecisqa kanqa canastaykichej. Canastaykichej bendecisqa kanqa tukuy wawasniykipis forasteropis wasiykipi kashan chayqa bendecisqa kanqa. Mana junt'ankichis chayqa maldecisqa kankichis nishan. Chayta nisqantawan hina ima nirqankutaq israelitas? Éxodopi nisanku tukuy imata junt'asaqku nisanku. Kunanqa chay nisqaqa ruwasqaña kashan israelitaswan imaynatachus Moisés nerqa hina chay iskay p'alta rumiwan. Chay p'alta rumiswan chaypi Dios qhelqaykorqa rukhanawan chaypi chaywan payqa uraykamorqa. Pero israelitataq imatataq ruwarqanku? Moisesqa wicharirqa 40 watata payqa chinkarqa. Chay pata montepiqa may yakupis kanchu. Chay monteqa sinchi saqisqa kashan. 40 p'unchayta ma imapis yachakurqachu paymantaqa. Wañupunchu nirqanku. Moisés kasaqtinqa israelitasqa 40 watata ch'in pampapi kasarqanku. Moisés sumaqtapuni paykunata qhati michisarqa. Mana Moisés kasaqtin imaynatataq paykuna apaykachasqa kanqanku kay chhika runas nirqanku. Chay llakiypi paykuna kasarqanku. Mana hina mana hinata ruwasumanchu. Tantananchis tiyan tukuy runasta kay llaqtamanta ujlla kanankupaq. Imaynata ruwasunman nispa. Uj wakata ruwananchis tiyan qorimanta nispa. Chay wakata qankunata qhatimusunkichis Egiptomanta nispa nirqanku. Chanta israelitasqa tukuy qorinkuta apamurqanku. Paykunaqa sumaqta apamunku oronta chaypaqqa, pero wajkunapaq mana apamunkuchu. Chaymantaqa wakata qoriman ruwarqanku. Chay qori wakaj ñawpaqinpi paykuna tususarqanku, takisarqanku. Chay hinata chaymanta Moisesqa chay iskay p'alta rumiswan uraykamurqa. Ima nirqataq Moisés? Josué nirqa Moisesta. Maqanakusanku sinu ch'aqwaku kay kashan chaypi nispa. Mana maqanakusanmuchu. Takispa hinanku nirqa Moisesqa. Chanta paykuna uraykamuqtinkuqa chaypi wakata ruwasqan, qori wakata ruwasqanku. Paykunaqa nirqanku tukuy kamachinanta junt'asaqku nispa. Diosniyki ama kanqachu ñuqamanta hawapiqa nispa. Mana lantista ruwankichischu nispa nirqanku, pero paykuna ma kasusqankuchu chay iskay kamachinata. Chanta Moisesqa chay mandamientos p'alta rumipi kasarqa chayta pay p'akirpasqa. Imarayku chayta ruwarqari? Chay leyta mana cumpliyatispaqa paykunaqa cumpliyatispaqa bendecisqa kankuman karqa, pero mana junt'ayatispa paykuna maldecisqa kananku karqa. Paykuna pecadota ruwanku, maldición, maldición paykunaman chayarqa. Kunan Jeremías 15 ñawirinchis imataq kaypi kashanri? Mana paykunaqa junt'asqankuchu Diospaj leyninta, chanta Diosqa maldecisqa, paykuna cautivos apasqa karqanku waj ladoman. Dios ima nerqataj paykunata? Jeremías 15 chunka t'aqaypi 15 chunka ujniyuq chijlayninpi. Tata Diosqa nillantaq uj p'unchay jamonqa, chay p'unchaypitaq Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaj nisan. Runasqa imaraykutaq waj pactota ruwashanku? Ujnin kaj pactoqa kashan chay chunka kamachinas, kay chunka kamachinasqa junt'akun q'ala junt'anki chayqa bendicisqa kanki, mana chayri maldicisqa kanqanku nisan. Israelitasqa nerqanku ñuqayku junt'asaku q'alata nispa. Chay ratupi ley jamusajtin pay mana paykunaqa junt'arqankuchu, qori wakata ruwasqanku chayman k'umuykusarqanku, chanta maldicionta paykuna tarisarqanku. Chayrayku Moisés chay p'alta rumistaqa p'akirqa. Si chay mandamientos kanman karqa chayqa maldiciontacha si jap'inkuman karqa. Maldición, maldicionta, maldicisqa kasarqanku. Chayrayku Jeremías 15 chunka ujniyuqpi paykunaqa cautivos apasqa kasarqanku. Hina kaypi rikhurisan. Chantapis kay Jeremías 31 15 chunka ujniyuqpi nishan Tata Diosqa nillantaq uj p'unchay jamonqa, chay p'unchaypitaq Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaj nisan. Chay ujnin kaj pactoqa kashan chay chunka kamachinas junt'anqanku chayqa bendecisqa kanqanku, mana chayqa maldecisqa kanqanku. Éxodo chunka isq'unniyuq ñawirillasuntaq. Phisqa chijlayninpi. Kunanqa sichus tratoymanta nisqayta uyarinkichej kasunkichejtaq chayqa ñuqaqa uj sumaq ayllu kankichej tukuy ayllusmanta aswan sumaq, imaraykuchus ñuqaqtamin tukuy jallp'asqa. Suqta kaq tukuy qankunaqa kapuwankichej uj sumaq llimphuchasqa sacerdote aylluy, kay imasta qan Israelwan willamuy nispa nerqa Tata Diosqa. Qanchisninpi chaymanta urayk'uspa Moisesqa tantachirqa tukuy kurajkunata, paykunamantataq willarqa imaynatachus Tata Dios nisqanta. Chayta uyarispa tukuynin israelitas nerqanku Tata Diospaq nisqanta kasusaku nispa. Moisestaq kutichispa chay hinata runas nisqankuta Tata Diosman willamurqa. Israel llaqtaqa ninku tukuy kay leyesta junt'asaku nispa. Junt'anqanku chayri paykuna bendicionta jap'ikunqanku, mana chayri maldecisqa kanqanku. Kunanqa Diosqa iskay mandamientota ruwarqa. Israelitas rayku iskay mandamientota ruwasqa. Kay iskay naq mandamientota bendicionta jap'ikuna kashan. Junt'ay atinkumanchu? Israelitas t'ukurinkuman chayqa imaynatataq kayta junt'asunman q'alata Tata Diospaq mandata. Runas kanchis imaynata junt'asunman nispa. Mana atikunchuy. Alqota apamuspa qan riy yachachina wasiman yachamuy A, B, C, D. A ver, yachay a ver. Atinmanchu alqo chayta ruwayta? Wawqi masis Tata Dios ñawpaqninpi chay alqo hina kanchis, runaqa opa kashan. Mana ujpis kanchu chay kamachinasta junt'ayqa. Diospata sunqunpi iskay leyes karqa. Tata Dios runas kayku imaynata junt'aykumanri mana Ñoqaykuqa mana junt'ay atiykuchu, khuyarikuy ñoqaykumanta, nispa. Runaschus hinata ninkuman karqa chayqa, Diosqa mana chay chunka kamachinatachu qunman karqa, sino chay mosoq pactota qunman karqa. Diosqa mosoq pactota quyta munarqa, pero israelitas nerqanku, ah, junt'asaqku q'alata, nispa. Paykuna nerqanku junt'asaqku q'alata, pero mana atirqankuchu. Moisés chayrayku montemanta uraykamuspa q'ala p'akirqa rumitaqa chay mandamientosta. Runa mas t'ukuriychis, Dios munanmanchu junt'ananchista kay mandamientosta, manachu atinchis junt'ayta? Munanman karqa junt'ananchista q'alata. Pero kanchu ujllapis kay mandamientosta junt'ajqa, allincha kanman q'ala junt'ayqay. Kan runas junt'ayta munasanku, pero ma tukuyta atinkuchu. Mana ujllapis kanchu junt'aj kay kamachinastaqa. Entiendenkichischu? Chayrayku kay mandamientos ukhupi maldición, t'unasqa, maldecisqa, t'unasqa, maldecisqa, t'unasqa. Ley hamusqanmanta pacha, israelitaspaq karqa chay tiempo. Sinchitapuni maldicionta hap'ikusqanku, cautivos apasqa karqanku, watiqmanta cautivos apasqa karqanku. Manchaytapuni paykunaqa maldecisqa kasarqanku. Jeremías 31 israelitas cautivos kasarqanku. Jeremías 31 qallariyninmantapacha qhawarinchis chayqa rikhurin. Rikhurishan 30 t'aqayninmantapacha. Pero Tata Dios yaykun kay 31mantapacha. Tata Diospata sunqun karqa llaqtanta munakunanpaq. 39pi nin hinata Tata Diosqa. Tata Dios nillanta Jacobpaq mirayninta ñawpaq tiempopi allinpaq kasqankuman kutichisaq, tukuy nacionnimanta khuyakusaq llaqta chay raqaykuna patallapitaq watiqmanta sayarichisqa kanqa. Tata Dios munan bendiciota qoyta israelitasman, mana leynaqtachu. Ujnin ley kaqshan chay chunka kamachinas, Tata Dios mana junt'ay atiykuchu, nita ñuqayku llullas kayku, suwas kayku, khuchi runas kayku, saqra runas kayku, khuyarikuy ñuqaykumanta. Chanta Diosqa, quwanchis iskayniq pactuta. Israelitasqa nerqanku junt'asaqku q'alata nispa, chanta chay chunka kamachinasta paykunaman qun. Romanos pusaqninpi qhawarisunchis, mana condenación kanchu Cristo Jesuspi kaqkunapaq nispa. Cristo ukhupi leyqa kay espíritu kawsayqa libración chay wañunamanta. Romanos 8 iskay niq ley rikhurin. Ujnin kaq ley kashan espíritu kawsay. Iskay kaq ley kashan ley pecado wañunamanta. Chay kamachina chay ñawpaqeta rinqa chayqa maldición hap'ina t'unasqa kashan. Runasqa necesitanchis chay Ley espíritu kawsaymanta kunan p'unchaypi ashkha runas mayqenpis mandamiento kachu uj uj kamachinallatapis p'akin chayqa paykunaqa p'akishanku tukuy chay kamachinasta kunan p'unchaypi domingosta iglesiaspeqa yuyaykachashanku chay kamachinasta cheqatapuni paykunaqa puraj uyaskanku mana chay kamachinasta junt'ay atinkuchu pero paykunaqa junt'a jina tiyasanku sinchi kallparikushanku Tata Dios munan uyariyta ah Señor mana junt'ay atinkuchu chay kamachinasniykita sajra kayku iskay uyas kayku khuchichakoj kayku llut'a runas kayku sajra runas kayku nispa paykuna ninanku karqa Tata Diosman. Iskay kamachinasta qowanchis qorqa iskay riltasmanqa ujnin kaj kashan kawsa espíritu kawsana ujnintaj kashan pecado wañunapaj nispa. Mana junt'ay atiykuchu khuyarikuy ñuqaykumanta ninanku karqa israelitasqa chantaqa Dios qoman karqa chay leyta espíritu kawsaymanta pero israelitasqa nerqanku junt'asaqku q'alata nispa chayrayku Diosqa paykunamanqa chay chunka kamachinata qorqa wañuna leyta chayrayku chay ley jamorqa ley jamojtin paykuna imata ruwarqanku paykunaqa chay wakata qorimanta ruwakusqanku chayman k'umuykusharqanku mana waj Diosqa ñuqamanta jawapi kanqachu ni lantistapis ruwankichischu nerqa Diosqa ley chayamorqa pero paykunaqa mana kasurqankuchu chaypi chaypi wañurqanku 3000 runas. Tiyan runas sach'ata k'utuspa wañunku tiyan runas llullakunku tukuy paykunaqa maldicionta jap'inankupaj jinalla kashanku leypaj ñawpaqenkupeqa pero runaspata imataj tiyanri uj runaqa uj opa runaqa mana allin ropawan purispa jina pero mana p'achan kachu chay p'achanta payqa pakay munaspa llik'isqa p'achawan kashan siraykun qankunapis siraykuwajchischa jinata chari ropa tiyan p'achaykichis pero wasan nej llik'isqa kashan chayta siraykuspa sanupis kashanman jina chaytaqa jina qankunapis purinkichis chay p'achaykichis sumaq kaspa jinan jinatacha purishankichis runaqa runataqa jinata engañayta suman pero Tata Diosta mana atinchismanchu engañaytaqa mana paykuna kasunkuchu Diospaj palabrantaqa junt'asankumanpis jina tiyanku chay kawsayqa puraj uyas runaspata kashan iglesiapi jina runas kashan ashkha iglesias kunan p'unchaypiqa chay chunka kamachinasta junt'ay munaspa paykunaqa yuyaychasanku junt'ayta munasanku pero ma uj runallapis kanchu chayta junt'ay atejqa uj kamachillatapis p'akinqa chayqa nishan Bibliapiqa chayqa maldición kashan t'unasqa kanapaj kashan nispa sinchi kallparikushanku chay leyta junt'anankupaj pero ma uj atinchu Tata Dios mana junt'ay atinichu nispa paykuna Tata Diospaj ñawpaqenpi reconocenkuman karqa chayqa entonces Tata Dios niman karqa ñuqa mosoj pactota qosqayku Señor imanataq chay mosoj pacto kashan chay mosoj pactoqa mana qankunamantachu kashan allintachu sumajtachu runaykichismanta sinoqa Jesucristo nejta ñuqanchispis ruwasunman allinta jina kashan entiendenkichischu chayta Pero kunan p'unchay runamasis ashkha iglesiaspi nisanku chay mandamientosta junt'ananchis tiyan nispa, pero ma junt'ayatsankuchu ni paykunapis. Bibliapiqa nisyan chay p'unchaypi 3000 runas wañurqanku nisyan. Tukuy chay leyta junt'ay munaqkunaqa iskay uyas kanku nispa. Ñuqa ujta waturisqaykichis, makiykichista uqhariychis, pipis mana ni ujta chay kamachinata desobedecesqis chayqa, nichu ujllapis tiyan qankuna ukhupi? Arí, tukuy mana junt'anchischu chay kamachinastaqa. Arí, mana kasunchischu. Y paykuna desobedecenku, kunan junt'ay munasanku. Ñuqa mana wañuchinichu, mana ñuqa wañuchini kunanña manaña wañuchinichu, suwarqani kunanña mana suwanichu. Israelitasqa Tata Dios mandamientosta qorqa chaypiqa paykuna nirqanku q'ala junt'asaqku nispa. Uyarichis allinta. Chay p'unchay chay mandamientos hamurqa chayqa paykunaqa qori wakata ruwakusqanku, mana waj diosniykichis kanqachu ñuqamanta hawapi nirqanku, ni lantisniykipis kanqachu nispa. Niraj hamusaqtin chay kamachinas paykuna ñapis waj diostaña ruwakurqanku. Pipis maypis kachu chay kamachina ukhupi kaqkunaqa kashanku chay wañuna ukhupi. Romanos 9:1 nishan kunanqa mana ima huchapis kanchu Cristo Jesuspi kaqkunapaqqa nisan. Cristo Jesuspi creeqti kawsayta quq Espíritu leynin kacharichiwan huchaq leyninmanta wañuymantawan. Iskay leyes tiyan, ley kawsanamanta y ley pecado wañunamantawan. Mayqinta kashan chay ley pecado wañunamanta? Chay chunka kamachinas kasan. Ma junt'ayatinchikchu, entonces wañunata quwanchis. Pero imata kashan chay ley kawsan espíritu kawsaymanta? Jeremías 31 t'aqaypi, 31 t'aqayninpi nishan israelitas cautivos apasqa karqanku. Paykunaman nisan maldicisqa kanaykichis tiyan nispa. Tata Diostaq nin. Palabrapi nishan uj p'unchay hamunqa chay p'unchaypitaq Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaq nispa. Mayqintaq kashan chay ujnin kaq pactoqa? Kashan chay chunka kamachina leymanta. Mana uj junt'anqa chayqa maldecisqa uj junt'anqa chayqa bendecisqa kanqa, mana junt'aqtaq maldecisqa kanqa. Makiykichista uqhariychis pichus junt'aqqa iskay kinsa sino kaypi kaspa hinan. Achachi Juancho, maypi kashanki? Qan junt'arqankichu allinta? Chiqapunichari? Nisinu paypis junt'ayatinchu. Mana ujllapis kanchu kay leyta junt'aqqa. Kay achachi Juancho sinchi mancharinapaq hinapuni. Ñawpaq p'unchayta wisay nanawarqan. Hospitalman rinaypaq hina kasharqani. Achachi Juancho mana allinchu kani wiksaymanta nispa. Payqa qallarir ñit'iwarqa chakiyta makiyta. Chay rato ñuqa thaniyarqani. Ah, riqsinchisña pay imaynatachus hampin unquy unqusqastaqa. Chay achachi Juan Rion riqsinchis, ah, payqa mat'in tukuy aychanchista, mana allinchu kasharqanchis kay aychamanta. Sinchitapuni payqa ñit'isawarqa chakiyta phisqa minutospi pasasqanmanta. Imaynatataq kay unqusqas thaninku waj hospitalesman rinku chayqa? Waj wajniqpiqa mana kay acupunturata ruwankuchu. Ñuqa sinchi allin kasharqani. Kunan p'unchaypi ashkhata mikhuspa hinani, chayrayku hina ñuqaman sinchi gustawan mikhuy. Pisi mikhuy munani pero wisay waqi masisqa wisallayta qhawaspa hinan. Wisayta nini yaykuy yaykuykuy ukhuman, yaykuykuy ukhuman, pero mana qanchu predicanki nispa, yaykuykuy nispa nini, qan imaraykutaq ñawpaqman lluqsimunki nini. Chantaqa wisay phiñarikuspa hinan. Uchhikanmantawan Cambodiaman risaj campañata ruwaj. Kusisqa kashani thanikusqaymanta. Ñuqanchisqa mana junt'anchischu munasqanchista. Uj kamachinallapis ma junt'anchis chayqa manaña cumplishanchischu, desobedecenchisña, manaña kasushanchischu. Sinchi allinta junt'ay munanchis, casi casi tukuyta junt'ashanchispis ujllata mana atinchischu, entonces t'una t'unana t'una t'unana kanapaj kashanchis. Ancha yapu ancha yupapuni kashan ñuqanchispajqa. Tata Diosqa yacharqa mana junt'ay atinanchista, pecado ruwananchista yacharqaña. Ñuqanchisqa kan necesidad entiendej chayananchis, mana mana adulteriota ruwankichu, mana chay ley kapuwanchikchu. Adulteriota ruwanchis kanpis chayqa pecadochu manachu? Si chay chunka kamachina ruwasqa kananpaj uj razón tiyan. A ver junt'ay chay chunka kamachinasta ni atinkichu, ni oh Tata Dios perdonaway, kunanmanta ñawpajman manaña pecadota ruwasajchu nispa, pero watejmanta llullakushallantaj. Ñuqapis jayt'aykachani mana chay leyta desobedecenaypaj, mana atinichu junt'ayta, chayrayku chay mandamientos ñawpaqenta nisqanchikqa maldecisqa kananpaj kashan. Pero imatataj Dios ñuqanchismanta munan? Cheqatapuni. Kayta junt'asaj chayqa bendicionta jap'ikusaj, arí junt'asaj nispa kashanchis. Kay pachapiqa ashkha runas pasanku, pero ma ujllapis kanchu kay mandamientosta junt'ajqa, kay kamachinasta junt'aspa mana bendicionta jap'ikusunmanchu, sinoqa maldecisqa kasunchis. Chayrayku Tata Diosqa khuyakorqa ñuqanchismanta, uj mosoj mandamientota qoyta munawarqanchis. Chay mosoj mandamiento imata kashanri? Kunanqa mana ima juchapis kanchu Cristo Jesuspi nisan. Cristo Jesuspi creejtiy kawsayta qoj Espíritu leyninta leynin kacharichiwan jucha leyninmanta wañuypamantawan. Dios nin, Tata Dios nillantaj nin, uj p'unchay jamonqa chay p'unchaypitaj Israelwan Judawan ima mosoj tratota ruwasaj nin. Chay mosoj pactota parlashawan, ¿sí? Kay Estados Unidospi uj pastor qowarqa tarjetanta, ¿sí? Nuevo Pacto nishan chay. New Agreement. Yachankichischu qan ima ninchu chay mosoj pacto? Ñoqa payta waturerqani, mana allin yachanichu niwarqa, ñoqa antes payta parlarqani. Payta nerqani imachus kashan chay mosoj pacto nispa. Ah, Tata Dios ñoqanchista pecado ruwasqanchisman hina sajra kanchis, llulla kanchis, kay runas kanku egoístas, jinapis paykunaqa mana necesitankuchu kay chunka kamachinasta. Ah, Tata Diosmanta necesitanku chay mosoj pactota, chay new agreement. Kunan p'unchaypi mana chay pastores kay yachayta allinta yachashankuchu. Chayrayku kasanku chay chunka kamachina ukhupi. Uyarichis allinta. Ah, chay mosoj pactopi kajkuna chay kamachina kasa, kamachina mandamientopi kasanku chayqa pecado ukhupi kashanku. Jeremías 30 t'aqaypi, 30 t'aqayniyuq ujninpi nishan, Tata Dios nillantaj, uj p'unchay jamonqa chay p'unchaypitaj Israelwan Judawan ima mosoj tratota ruwasaj. Qallariyninmantapacha Tata Diospata karqaña mosoj pajta. Sichus runas Tata Diospaj ñawpaqenpi ninkuman karqa mana junt'ay atiykuchu kay pactota nispa, payqa mosoj pactota qonmanña karqa. Sinchitapuni sonqo nanawanchis, imaraykutaq Israelpi kunan p'unchaypi israelitas munashanku junt'ayta mandamientosta, pecado ruwashanku. Paykuna yachanku maldecisqa kanankupaj, pero sinchita kallparikushanku chay kamachinata junt'anankupaj. Qankunapis hinacha karqankichis ñawpaqta. Chay mandamientosta junt'ay munaspa hina ruwashankichis. Y mana kasuqkunaqa junt'achunkupis chay, pero paykuna desobederqanku. 31 t'aqayninpi, 32 chijllayninpi tukuy ñawirsunchis. Chay mosoj tratoqa mana chay ñawpaqta tatasninkuwan ruwarqani hinachu kanqa. Mayk'aqchus Egiptomanta paykunata urqhumurqani makinkumanta hap'ispa, chaypacha imaraykuchus paykunawan trato ruwasqayta mana junt'arqankuchu ñuqa qosanku hina kasaqtiy nispa nin Tata Diosqa. Chayrayku mana ujllapis kanchu kay tratota junt'ajqa. Necesitanchischu manachu chay? Chayrayku chay mana kasunchischu chayqa q'alata desobedecenchis, chayrayku chayrayku necesitanchis chay mosoj pactota, ¿entiendenkichischu? Kayqa niyta munan chay chunka kamachinas Egiptomanta urqhumuspa paykunaqa mana junt'ayatarqankuchu chay kamachisqasta, mana junt'ayatispa paykunaqa maldecisqa kasarqanku. 32 ñawirillasunchistaq, 33ta. Jaqay p'unchaykunapi Israelwan tratota ruwasaj, chay tratotataq kay hina kanqa, leynita yuyayninkuman churasaj, sonqosninkupitaq qhelqaykullasataq, ñuqa Diosninku kasaj, paykunataq aylluy kanqanku nispa nin Tata Diosqa. Iskayniq pactoqa mana qhelqanchu chay p'alta rumipiqa. Sinoqa pay qhelqaykun sonqonchispi. Si uj chay iskay pacto kapun chayqa, chay runas pecado ruwaqkunapis Paykunapis Diospaj llajtan kankuman. 34 ñawirillasuntaj. Manaña pipis runa masinta yachachanqañachu nitaj wayqentapis nenqachu Tata Diosta rejsiy nispa, imaraykuchus tukuy rejsiwanqanku sullk'amanta kurajninkunkama. Ñoqa sajra ruwasqankuta pampachasaj, manañataj jayk'ajpis juchasninkumanta yuyarikusajchu. Ñoqa Tata Diosmin chayta nini. Chay chunka kamachinasta chay pactutaqa junt'anqanku chayqa bendecisqa kanqanku, mana chayri maldecisqa kanqanku. Pero iskay kaj pactutaqa Tata Dios pecadonchista pampachanña, chay hina chay ley kashan. Mayqentaq astawan allin kashan? Mayqentaq allin kanmanri? Ari. Qankuna iskay pacto kapusunkichis chayqa, ujnin kaj pactoqa ñuqanchis chay ñawpaq chay ujnin kaj pactoqa ñuqanchista ruwawanchis ch'ijlli pecadores ruwawanchis, pero iskaynej pactoqa Dios ñuqanchis pecadoresta justos ruwawanchis. ¿Entiendenkichischu? Sinchi hatuyta, sinchi nanayta sientenchis. Runasqa sinchi orgullosos kanku, paykuna t'ukurinku, junt'ayta munanku chay kamachinasta. Ñuqa tinkukuni ashka pastoreswan, pero paykuna ma riqsinkuchu kay musuq pactutaqa. Riqsinkuman chayqa mana necesidad kanmanchu junt'ananku chay chunka kamachinasta. Imataq kashan kay iskay kaj pactoqa? Manaña pipis runa masinta yachachanqañachu, nitaq wayqentapis nenqachu. Nishan, pecadonta ñuqa paykunata pampachasaq, manaña ujtawanpis yuyakusaqchu nisan. Imataq kashan chay iskay kaj pactoqa? Ujnin kaj pactoqa kashan imaynachus ñuqanchis allintachus mana allintachus ruwananchisman hina kashan. Iskay kaj pactota pitaq ruwanri? Tata Dios ruwan chaytaqa. Dios pampachan pecadonchista, nisyallantaq mana ujtawan yuyakusaqchu, mana hayk'apis yuyakusaqchu pecadosniykichista nispa. Tata Dios chay pactota ruwasan. Ujnin kaj pactotaqa ñuqanchis ruwanchis, iskaynin kaj pactotaqa Tata Dios ruwasan. Tata Dios kunan nisawanchis chay pactota junt'ananta, sinoqa pay pecadorcha kanman chari. Amén. Chay sipas qayna watuwarqa, imatataq Jesús qhelqarqa chay jallp'api nispa. Chay ujnin kaj pactota Diosqa qhelqarqa chay p'alta rumipi dedowan qhelqaykurqa nin. ¿Entiendenkichischu? Ñawirillasunchistaq Éxodo 31 t'aqaypi. Éxodo 31, chunka pusaqniyuq chijllayninpi. Tata Diosqa ajinata Sinai urqupi Moiseswan parlayta tukuytawan payman qorqa leyta p'alta rumipi kikin Diospaq dedonwan qhelqasqata. Chaqatapunichari? Wawqi mas kaypi qhawarispaqa. Kaypi nishan, kaypi qhawashanchis. Kaypi nishan dedowan qhelqaykusqanta chari. Tata Dios kaypi qhelqarqa rukhanawan kay p'alta rumipi. Qankuna yachankichischu hayk'a kutitachus qhelqasqanta? Ah, iskay kutita pay qhelqarqa. Ah, uj nejta chay p'alta rumipi qhelqarqa, pero Moisés chayta p'akirqa. Iskay nejtataq Tata Dios qhelqaykullarqataq dedowan, chayta pactota hina ruwarqa. Chaytaqa Dios Jesús kaq hallp'api chaytaqa qhelqarqa. Iskay kutita qhelqarqa. Cheqatapuni chari? Jesús Jesusqa chay yachachejkuna fariseoswan ima payman pusamurqanku khuchichakuspi taripaspa warmita. Paykuna waturerqanku, no, yachachej Señor, kay warmita khuchichakusajta taripayku, nispa. Moisesqa niwayku kay warmita ch'anqaspa wañuchinaykuta, nispa. Pero Jesustaq kuticherqa, no, pichus qankunamanta mana pecadoyoj kaspa ch'anqaychis, nispa. Jesús k'umuykuspa watejmanta dedowan qhelqayta qallarerqa hallp'api. Iskay kutita pay qhelqarqa kay mandamientostaqa. Qankunaqa mayqen kaq pactota kay kawsayta apay munankichis? Kamachinasman apankichis chayqa maldecisqa kankichis, t'unasqa kankichis. Mana cumplinkuchu kay mandamientosta. Chayrayku Tata Dios nin Jeremías 31 t'aqayninpi, 31 chiqllayninpi. Tata Diosqa nillantaq uj p'unchay hamunqa, chay p'unchaypitaq Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaq. 32pi chay mosoq tratota mana chay ñawpa tratasninkuwan ruwarqani hinachu kanqa, mayk'aqchus Egiptomanta paykunata orqhomurqani makinkumanta hap'ispa chaypacha imaraykuchus paykunapaq trato ruwasqayta mana hunt'arqankuchu, ñuqa qusanku hina kasaqtiy, nispa nin Tata Diosqa. Uj hina kay trato kashan, Yachanaykichis tiyan cheqantapuni kaytaqa. Chantaqa jasa kanqa kay predicay kay evangeliotaqa. 33 chiqllaynipi nishan. Jaqay p'unchaypi Israelwan tratota ruwasaq, chay tratoytataq kay hina kanqa, leynita yuyayninkuman churasaq, sonqosninkupitaq qhelqaykullasataq, ñuqa Diosninku kasaq, paykunataq aylluy kanqanku, nispa nin Tata Diosqa. Qhawarillasuntaq 34ta. Manaña pipis runa masinta yachachanqañachu, nitaq wayqentapis nenqachu Tata Diosta riqsiy nispa. Imaraykuchus tukuy riqsiwanqanku sullk'amanta kuraqninkukama. Ñuqa saqra ruwasqankuta pampachasaq, manañataq hayk'aqpis huchasninkumanta yuyarikusaqchu. Ñuqa Tata Diosmin chayta nini. Chayrayku kaypi mosoq pactoqa chay chunka kamachina leytaqa runa allin ruwan chayqa bendecisqa kanqa, mana allin ruwan chayqa maldecisqa kanqa. Mosoq pactori mana ñuqanchismantachu dependen, sinoqa ñuqa nin. Pitaq chay ñuqa? Ah, Dios kasan. Kaypi nisan pampachasaq tukuy huchasninkumanta, manaña yuyarikusaqchu nishan. Dios tukuy pecadosninchista perdonanawanchis tiyasan. Ujnin kaj pactotaqa runas junt'ananku kasan, mana junt'anqanku chayqa maldecisqa kanqanku. Iskayniy pactotaqa Dios junt'anan kashan. Mana junt'ay atinqa chayri? Ah, ñuqanchis tukuy maldicionta hap'ikunanchis kashan. Ujnin kaj pactota ñuqanchis mana kasunchischu. Pero iskayniq pactotaqa Tata Dios q'ala junt'an. Chay warmi adulteriota ruwaspa chay khuchichakuspa payqa hap'isqa karqa. Paykuna nirqanku dedonwan Jesús qallarirqa qhelqayta hallp'api. Imaraykutaq qallarirqa? Dedonwan uj kaq pactota ruwarqa, dedollanwantaq iskay kaq pactota qhelqarqa. Qhari runa ruwan chayqa chay ñawpaq pactota maldicionta tarin. Iskay kaq pactota Dios ruwanan tiyan. Tata Dios nichus perdonay atinman pecadonchista chayqa maldiciontacha hap'ikunan. Entiende atinkichischu? Ujni kaq pactotaqa runa ruwanan tiyan. Pero ma junt'ay atispaqa paykuna maldecisqa kananku kashan. Jesucristoqa chay warmi khuchichakusqaytaqa payqa salvayta salvashan. Pay chay yachachiqkuna runaqa nishanku kay warmitaqa ch'anqaspa wañuchinanchis tiyan nispa. Hinata Moisespaq leynin kamachiwayku nishan. Yachachiq Señor qan ima ninkitaq nishan. Mosoq pactota ñuqa paykuna huchasninkuta perdonosaq nishan. Mana hayk'apis pecadosninkumanta yuyarikusaqchu nishan. Runa masis 34 chislayninpi kay mandamientoqa nishan mana ñuqanchikchu ruwanchis, sinoqa Tata Dios ruwasan. Éxodopi ley rikhurin chayta ñuqanchis ruwasanchis. Mana obedecenchikchu entonces maldecisqa kananchis kashan. Pero kunanqa salvakunanchispaq mosoq pactota quwanchis. Dios yacharqa ñuqanchis mana junt'ananchista pecado ruwananchista. Chayrayku qallariyninmanta pacha mosoq pactota wakichipuwarqanchis. Pero israelitas nirqanku junt'asaqku kay mandamientosta ma paykuna junt'ay atirqankuchu. Ñuqanchis creenchis kay mosoq pactopi. Ñuqa perdonaniña tukuy pecadosniyta mana ñuqtawanpis yuyarikusaqchu huchasninmanta nispa. Chay pacto niqta Jesucristoqa mana kunanqa yuyakunñachu huchasninchismanta. Perdonawanchis. Kunanpis kapuwanchis iskay kaq pacto ley chay chunka kamachinas kasan uj kaq pactoqa chay ley niqtaqa infiernoman rinanchis kasan. Jesucristo imatataq hallp'api qhelqarqa? Mosoq pactota. Ñuqa perdonani tukuy huchasninkumanta ma ujtawanpis yuyarikusaqchu pecadosninkumanta nishawanchis. Chay leyta qhelqaykuspa ima nishantaq chay warmita pecado ruwasqanmanta? Ni ñuqapis condenaykichu nirqa. Señor Jesús juzgarqa chay warmita. Kaypi kanku, kaypi kinsa kanku. Chay leyta junt'aqkuna makiykichista uqharichis. Mana kanpis ni ujpis kanchu, ari ñuqanchis mana chay leyta junt'anchischu. Ima pactotataq necesitanchis? Chay chunka kamachinasta o ley espíritu kawsaymanta. Chayrayku Romanos 8 nisan. Kunanqa manaña ima huchapis kanchu Cristo Jesuspi kaqkunapaq nispa. Cristo Jesuspi creeqtiy kawsayta quq Espirituj leynin kacharichi Espirituj leyninta kacharichiwan nisan runa masis mosoj pacto kay espíritu kawsaymanta librawanchis pecadomanta wañunamanta kunanqa manaña pecadoreschu kankichis justos kankichis santos kankichis qankunanichu pecado ruwarqankichis arí pecado ruwarqankichis pero perdonasaj tukuy juchasninkuta manaña yuyarikusajchu ujtawan nin Jesucristo chay pactotaqa cruzpi pay junt'arqa. Ñuqa evangeliota predicani kay pacha enteropi runas mancharikunku ashkha runas chay chunka kamachina ukhu mandamientopi kasanku pecadores kayku nisanku hermanos kanamanta chay chunka kamachinas ukhupi kasanku pero Dios nisawanchis ñuqa perdonasaj nispa mana ujtawan yuyarikusajchu chay pecadosmanta nishan chayqa Jehovaj palabran kasan sumaj kasan chayqa amén. Qankuna creenkichischu kaypi chaypi ñuqa iglesia presbiterianaman rispa pecadoman librasqa karqani sapallay chaytaqa tarikurqani ñuqa justo kani nerqani uj p'unchay uj habitacionman yaykuy munarqani chaypi uj habitación tiyan chaypi tantakunku ashkha maqt'as pukllananpaq chay ukhupi ñuqamanta parlarisharqa uj runa uj supar chaymaqta ima creekun ñuqa payta sumaq riqsini mana pecadoy kanchu nishan claro claro ñuqa pecado kani paykuna pecadoyuq nispa t'ukursanku ñuqamantaqa pero ñuqapata mana pecadoy kanchu porque tata Dios niwarqa ñuqa perdonani tukuy saqra ruwasqasninkuta mana ujtawan yuyarikusaqchu juchasninkumanta nispa ñuqa chay Diospi creeni qayna sinchitapuni chay sipasman chayta ñuqa willarirqani ashkha runas puraj uya hina ni leytapis junt'ayachisankuchu pero paykuna junt'asayku nispa tiyasanku mana junt'ayatispa tiyasanku Señor Jesucristo chay warmita salvananpaq dedowan qallarirqa qhelqayta ñuqa perdonaniña juchasninta mana ujtawan yuyarikusaqchu saqra ruwasqasninkumantapis nispa chay leyniqta juzgasqa kanqanku chayqa nillantaq juchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña ujtawan yuyarikusaqchu nispa nin wawqi masis uj tusuy munan predicaspaqa ñuqa sinchi kusikuni waqaytapuni munarini ñuqa runa pecador chhika khuchi kay pacto niqta ñuqa pampachani pecadosniykita ma ujtawanpis yuyakusaqchu juchasniykimanta nin chay Jehovaj palabran kasan ñuqa mana chay chunka kamachinasta junt'ay atiymanchu entonces ñuqa aqllani kay mosoj pactota Romanos 8 nishan kunanqa mana ima juchaypis kanchu Cristo Jesuspi kaqkunapaq Cristo Jesuspi creeqniy kawsayta quq Espirituj leynin kacharichiwan juchaj leyninmanta wañunamantawan kay ley wañunamantaqa uj ley pero kay ley kawsay kay ley espíritu kawsaymanta kawsay kashan chay ukhupiqa ñuqa creeni kay iskay kaq leypi espíritu kawsaypi ya Dios perdonawan pampachan tukuy juchasniyta llimphuchawan yuraj rit'ita hina Dios riqsiwanchis chayrayku pay wakicherqa kay mosoj pactota israelitasqa mana atirqankuchu junt'ayta kay kamachinasta Mana junt'ayatispa kay huchachisqa warmita taripayta mosoq pactota necesitarqanku. Dios dedowan hallp'api qillqarqa. Jesús qillqaspa ruk'anawan chaypi junt'asqa kashan kay mosoq pactoqa. Ñuqa perdonaniña huchasninkuta, ma uktawanpis yuyakusaqchu huchasninkumanta nisan. Kay Jehovaj palabran kashan. Ñuqa suyani qankuna creenaykichista kaypi. Qankuna creenkichischu? Amén. Sinchi pachiriykichis. Tata Diosman pachirini kay ley quwasqanchismanta. Pachista quni Tata Diosman kayta entiendechiwanchis chayrayku. Justus kanchis. Dios niwanchis. Pampachaniña pecados ninkumanta. Ma uktawan yuyarikusaqchu pecados ninkumanta. Kay mosoq pacto. Tukuy sunquywan pachirini Tata Diosman. Desire and I long to